him looking for his space. Also have to look for your space. Yeah, I see it now. Oh,
comprar em Bruxão, mas não vi. Tipo, vem de que não vi de problema. Eu não sabia que você estava essa mala. Entendeu? Quando aquele puto ali já veio, não me conta também. Me deixa, me deixa, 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 Yeah.
Alright, let's go. Vamos. It's just a day trip. Okay. We gotta get out? Yeah. Okay. All of us? Yeah. Okay. Make sure you wear shorts. I did it.
green. Semi. Bom dia! Oh, you have good eyes. Obrigada. Lobster, shrimp, squid, and fries. I've been looking for his face. Also, I have to look for your face.